usahakan sebelum memandang dunia ini, matamu memandang. Siapa ngomong matamu dewi? Enggak dulu. Matamu juga. Para bapak, para ibu, para sederek sedaya jamaah, malam ini berkumpul dan bersatu ulama dan umarok. Niki pas banget. Mila panjenengan titeni para wali siyen nek bangun masjid niku mesti no sandinge alon-alon. Terus sandinge ana pendopo kabupaten, sandinge kantor pengadilan, sandinge penjara. Niki wonten kaitane. Masjid Agung seluruh Indonesia mesti manggone ten pinggire alun-alun, boten tebih saking pendopo kabupaten. Terus boten tebih melih wonten kantor pengadilan, boten tebih melih wonten penjara. Ini maknanya apa? Masjid jangan jauh-jauh dari pendopo kabupaten. Ulama jangan jauh-jauh dari umarok. Antawise ulama kalih umarok niki kedah sinkron, kedah sinergi. Ngerti apa ora ya jangan kudu sambung. Mula kula sering matur kiai karo pejabat niku kudu sambung. Nek ana kiai tenggene kecamatan Ngeronggot mriki kok nganti melarat, sing dosa Pak Camat. Tapi lek nganti ana camat kok nakal, sing dosa kiyaine. Yen kiai kalih ulama niki sambung, mangke sing dadi kados cita-citane wong Jawa. Tata titi tentrem kertosono. Kuwi lambe njaluk dijahit. Mas, volumenya nggak usah digedehkan Mas. Eko dikurangi Mas. Yang penting cetak. Semboyane wong Jawa niku tata titi tentrem kerto ngeyel kertosono. Sampeyan ki Jawa apa Gibas? Tata titi tentrem kerto raharja. Tata niki pemerintahan. Pemerintahan kudu tata. Lek pemerintahan ora tata, meskipun agama ditegakkan setegak-tegaknya, boten melampah. Orang disuruh berakhlakul karimah, tapi sementara kemaksiatan dalam pemerintahan itu mewabah. Kemaksiatan dalam pemerintahan itu tidak bisa dikendalikan. Yang mana mungkin masyarakat bisa berakhlakul karimah. Maka atas perjuangan Gus Ipul, begenggek niku bahasa Inggrisnya the lonte. Jawa Timur is tutup kabeh karek guyangan iki. Tutup. Yen pemerintahan boten tata, agama ditegakkan seperti apapun nggak bisa jalan.
Wong dikongkon zakat, tapi pemerintahane orang genah, mboten saged melampah. Mula pemerintahan kudu tata. Aparat hukum lengkap selengkap-lengkapnya, tapi kalau yang pegang ini orang-orang yang jahiliyah, mboten gadai iman sing kuat, mboten gadai akhlak sing sae, akibatnya hukum nggak akan bisa jalan dan tidak ada fungsinya. Saya sering sampaikan, hukum dibuat bukan untuk ditaati tapi untuk dilanggar. Kayak sing sering didhawuhno kalih Gusipun, ana arek lanang nom-noman numpak sepeda motor gak nggawe helm, ditegur karo koncoe, "Mas, sepeda motoran kok gak nggawe helm?" "Lho, iki nganjuk, Bro. Nganjuk iki gak usum helm." Sehingga nanti rambu-rambu pun dilanggar. Lampu hijau jalan, lampu kuning ngebut, lampu merah terobos, cah nganjuk. Lampu hijau jalan, lampu kuning ngebut, lampu merah terobos. Bareng lampu merah diterobos, diuber karo polisi, kecekel, ditakoni. Nggak tahu ya kalau lampu merah? Tahu, Pak. Lah kok diterobos? Saya nggak tahu kalau ada Bapak. Tidak ada kesadaran hukum. Mula pemerintah kudu toto. Yang kedua, titi. Ini bagian agama. Ulama dalam mengelola agama kudu titi. Nek pemerintahane toto, ulama titi, baru kemudian mak pecutut. Apa mak pecutut itu? Mak bedunduk. Masyarakatnya tentrem. Kalau masyarakatnya sudah tentrem, dadine kerto raharjo, kok terus dadi melih gemah ripah loh. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila saking menika para jamaah ingkang dipun mulyakaken, pertama yang harus diperkuat adalah iman. Wong sing paling cerdas niku wong sing iman. Karena orang beriman itu mampu mengolah hidupnya di dunia yang hanya sesaat dan sekejap untuk hidup di akhirat yang panjang dan selamanya. Hidup bukan hanya sekedar untuk hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang Maha Hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itulah untuk hidup. Mesti bingung. Tak baleni meleh. Habis jamaahnya belum pada konsentrasi penuh. Yang laki-laki masih banyak yang berintak-intik. Apalagi ibu-ibu dan mbak-mbaknya masih banyak yang terpesona memandang saya. Jadi makasih. Orang beriman itu mampu mengolah hidupnya di dunia yang hanya sekejap dan sesaat untuk hidupnya di akhirat yang panjang dan selamanya. Hidup bukan hanya sekedar untuk hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang Maha Hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu untuk hidup. Karenanya jangan takut mati, jangan lupakan mati, tapi juga jangan cari mati. Ayo nyaut, ngapain mati ayo. Jangan takut. Setakut apapun kalau sudah saatnya tiba ya pasti. Lane ra usah wedi, ana wong urip kok wedi mati tunggale wong mangan wedi ngising. Jangan takut. Kurang semangat. Jangan takut. Jangan lupakan. Jangan cari, tapi rindukan kematian. Kok lo?
Lho bedane apa? Ngene tak genakno. Jangan takut mati, gak oleh wedi mati, wong tiwas wedine wis wayahe tetep mati karena kematian itu pasti. Jangan lupakan mati, wong iku nek nglalekno mati gak iso dadi wong apik. Tapi juga jangan cari mati, dosa besar. Wala tulqu biaidikum ila tahlukah. Rindukan kematian. Karena kematian itu merupakan pintu gerbang perjumpaan dengan Allah sang kekasih sejati. Oleh karena itu para jamaah, sambutlah kematianmu dengan berbekal takwa. Ini masih ada kesempatan sebelum nanti dirimu dibungkus kain kafan. Itu satu peringatan yang sangat berharga. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo tiang kenangan, satu, kafan itu tidak bersatu. Kafan niku ora ana sae. Iku lek cara mriki gawe kafan niku digawe sak ting terentel. Artinya tidak ada serupiah pun yang bisa dimasukkan ke kafan untuk dibawa sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bukan tanpa maksud. Kenapa kafan itu halus? Bahasa Inggrisnya the beludus, ora ana sae. Niku maknane boten wonten duit sing kenek dilebokno sak terus digawe sangu madhep Gusti Allah. Artinya ketika tubuh ini sudah dibungkus kain kafan, yang dinilai Allah bukan berapa banyak kekayaanmu, sak piro akeh duitmu, berapa jumlah hartamu, setinggi apa pangkat jabatan dan kedudukanmu, bukan itu yang dinilai Allah. Tapi yang dinilai Allah adalah kau gunakan untuk apa hartamu, manfaat apa yang bisa kau dapat dengan harta pemberianku itu. Terus kafan itu juga tidak warna-warni Bu, tapi polos. Napa cara mriki kafan nggih buntel mayit niku lorek-lorek kaya zebra. Yang dipandang Allah ketika tubuhmu sudah terbujur kaku terbungkus kain kafan, itu bukan seberapa indah kain yang membungkus tubuhmu, seberapa mahal kain yang membalut tubuhmu, enggak. Tapi yang nampak dalam pandangan Allah hanyalah warna-warni dari amalmu, warna-warni dari ibadahmu. Warnane amalmu kuwi apa wae, warnane ibadahmu kuwi apa wae. Maka kafan itu nggak bisa difashionkan. Kafan juga tidak memiliki tutorial, nggak butuh kreativitas ketika digunakan. Allah mboten kok ningali wah kafane wong iki keren, kafane wong iki kekinian modern. Ndak, ingat, yang membungkus tubuhmu bukan karya desainer ternama, tapi hanyalah kain karya Pak Mudin. Jahitan tangan ditalani pocong set, betul? Di dalam kafan itu Bu, gak bisa ditempelkan titel, gelar apapun, gak payu ditempel nang kono. Mau anggota MPR, anggota DPR, mau gubernur, mau bupati, gak payu tempel nono kafan. Ustadz Kiai gak payu tempel nono kafan. Apa makna terima camat? Malaikat mungkar nakir, malaikat Israel, ora kenal titel, ora kenal jabatan. Saya jelek-jelek ini juga sarjana, sarungan saja kemana-mana. Wong kula niku mlebu mall gede mawon nggih sarungan kok. Pernah kula ten mall niku nganggo sarung, nggih sarungan ngeten iki. Lah pelayane mall kan seksi-seksi, nggih pakaiane iku melefet-melefet, ngafret-ngafret nang mulus. Lho kok kiai nek rono ku ya ndelok. Ya iya. Wong gosipule yang ngono. Aku ya tiru loh. Saya mencoba untuk menegur, bertanya dengan tujuan mengingatkan. Mbak, maaf Mbak ya. Mbak pakaiannya kayak gitu dilihat banyak orang apa enggak malu? Yang enggak jawab malah balik bertanya. Maaf Pak ya, Bapak kemel sarungan ini katoan apa enggak?
kok yo rone aku. Wis gak iso ditempelno titel opo, gak iso ditempelno. Kafan itu putih, harapannya ketika kita menghadap Allah, kita sudah dalam keadaan putih, bersih dari segala noda dan dosa. Bukan berarti kita nggak punya dosa, tapi dosa-dosa kita sudah bersih di ngapura dening Gusti. Sekarang Bapak Ibu permasalahannya, antara kafan dengan kapan itu cuma beda satu huruf. Ketika huruf F dari kafan itu diganti P, maka akan terbaca kapan. Oleh karena itu kain kafan bisa dibeli mulai sekarang dan tuku iso diukur, iso mbok jajal nang jajal-jajalan. Pertanyaannya, kafan itu diresmikan penggunaannya untukmu kapan? Oleh karena itu Bapak Ibu, berbekal takwa ditambah menjalankan sunnah-sunnah yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah sepanjang hidupnya. Kula oncekno kedik sunnah-sunnah sing boten nate ditinggal dening Kanjeng Nabi sepanjang hidupnya. Ini menunjukkan bahwa niku nilai keutamaannya sungguh sangat luar biasa. Niki diterangne napa kula nderek Gusipul pindah? Diterangne nggih? Nggih sabar. Kula nggih mboten dangu-dangu kok. Lho, kula soalnya ngetutno Gusipul. Urusan gubernur barang yo ngetutno Gusipul. Sampeyan nderek kula napa mboten? Selamat. Wedok-wedok iki lho awas macam-macam tak antem iki. Derek Gusipul nggih. Manut Gusipul nggih. Awas sampean. Ngundang aku ora ngira tak tekani. Menemo kowe. Tugasmu ngene iki pengalian. Ben nyapa dikon ngeplaki rebana ben ora ngeplaki pakmu. Among yo ben kok. Sunnah-sunnah harian yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah. Setiap hari kehidupan Rasulullah nggih ngeten iki mboten nate ditinggalno. Yen kula panjenengan saged nyonto, saged neladani, saged niru, insyaallah barokah uripe, selamat lan mulya donya akhirate. Satu. Tahajud. Usahakan tahajud, karena kemuliaan seorang mukmin itu ukurannya adalah dari nilai tahajudnya. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Insyaallah sing ngrawuhken mriki wis kulino tangi dalu nggih. Nyapa? Nggonane gak nguyuh ya nguyuhi. Lah sing nom-nom ya tangi dalu, qiyamul lail, duduk khusyuk tawaduk ngarepe TV. Real Madrid versus Barcelona, El Clasico. Dikulinakan sholat malam walau rakaat ini. Salah satu ciri orang solih itu tidak pernah meninggalkan qiyamul lail, sholat tahajud. Kalau tahajud saja dikerjakan, apalagi sholat fardu. Kan saat ini kata sing kendel-kendel, sholat fardu sehari 5 kali jadikan 5 hari sekali. Rausang guyu kelakuan guyu ngono kuwi. Jadi usolli fardhu subhi wa dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala. Wayai subuh maraton, wayai duhur nyang salon, wayai asar badminton, wayai maghrib sinetron, wayai isya dolanan handphone. Nah, no kuburan kena smackdown.
Tahajud 1, 2, baca Quran sebelum terbit matahari. Rasulullah niku setiap pagi sebelum terbit matahari selalu membaca Al-Qur'an. Maka para jamaah, bapak-bapak, mas-mas, usahakan sebelum memandang dunia ini, matamu memandang. Siapa ngomong matamu dewi? Enggak dulu. Matamu juga. Sebelum memandang dunia ini, matamu pakai untuk memandang Al-Quran. Yo matamu barang sih orang. Yo mataku barang. Jadi dan Ramel Kapolsek gak oleh tersinggung loh. Memang bahasa Indonesianya matamu ya matamu. Tersinggung tak mutasi ya mbak aku. Mengkono si AKP, Ajun Komisaris Polisi. Aku AKBP, aku kiai bolone polisi. Yo, sak dhuwure. Lah aku piye ora iso maca Quran lho. Ora tak kongkon maca, tak kon delok. Lho Quran itu jangankan kok membaca, mendelok saja. Mementelengi itu sudah dapat pahala, berkah. Sehingga mata kita terbuka, yang pertama dilihat adalah Al-Quran, yang pertama dipandang adalah Al-Quran sebelum memandang terangnya dunia ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Engko dadi uripe sampean padang, no alam barzah yo padang, no akhirat yo padang. Engko disambung burine. Sik. Yang ketiga, yo jangan tinggalkan masjid, terutama di waktu subuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah niku seumur hidupnya mboten nate ninggal sholat jamaah dan di masjid. Halo. Jangan tinggalkan masjid terutama di waktu subuh. Sebelum kakimu melangkah kemana-mana, langkahkan dulu kakimu ke masjid, karena masjid itu adalah pusat keberkahan. Melangkah ke masjid bukan karena panggilan muadzin, tapi karena panggilan Gusti Allah. Ibu bapak, kenapa subuh niki kok jadi prioritas? Soalnya barometer keimanan seseorang itu bisa diukur dari sholat isya dan sholat subuhnya. Kalau penjenengan niki mukmin sejati apa mukmin campur munafik, niku ukurannya ditingali nek dijak nglakoni sholat isya karo sholat subuh. Nek dijak nglakoni sholat isya karo sholat subuh kok rikat, giat, semangat, langkung-langkung gelem jamaah, insyaallah itu tandane kula panjenengan mukmin sejati. Alhamdulillah. Tapi nek dijak nglakoni sholat isya karo subuh kok aras-arasen, wegah, males, ngende-ngende, diundur-undur, ditunda-tunda, engko wae engko sik, niku berarti ya rodok mukmin ya rodok munafik. Kurang semangat, ya rodok mukmin ya rodok munafik. Apa maneh nek ora gelem nglakoni sholat isya karo subuh, wis ora ana rodoke, kuwi terang wong munafik. Kuwi tiyang mriki jujur, kathah pundi nek dijak sholat jamaah isya karo subuh sing sregep karo sing aras-arasen? Aras-arasen berarti kathah pundi sing mukmin karo sing munafik? Para munafik-munafik sedaya. Kula nggih mboten ngece, mboten ngenyek, tapi saya berani memastikan nonggone desa Mojokendil kene, delok masjid yo wayah isya karo subuh, yakin akeh cagake timbang wonge. Kok ngerti teko praene. Wong nek ahli
salat jamaah isya karo subuh niku wajahe mencorong. Tapi nek ra tau jamaah isya karo subuh wajahe mencureng. Ya kaya wajahmu kuwi. Apa ya kira-kira salah konsepe apa pripun? Nggih, kula ten pundi-pundi nyampekno azan subuh itu ada kalimat khusus yang berbeda dengan azan-azan lain. Kalimatnya nopo? As-sholatu khairum minan naum. Artine salat kuwi luwih apik tinimbang kaya pinter-pinter ya wong ya. Nah, mestine lek azan kados ten Mekah ten Madinah nika salate pendek-pendek mawon. Oh, salate sing panjang, naume pendek-pendek mawon. Mampirengke to lek ten TV niku azan ke Mekah Madinah nek wayah as-sholatu khairum minan naum, salate dawa naume ndek. As-sholatu khairum minan naum. Nek diartekke lak ngene to. Dadi salate dawa turune ndek. Salate suwe turune sedelok, salate akeh turune kaithik. Lah wong mojo kendel ora ngono. Dapak sing azan cah nom-nom ngene iki wong sing azan wis mabuk kuburan. Salate ndek naume sing dawane ra karuan. As-shalatu khairum minan naum. Waktu ae mlebu sedikit. Ya salate sithik turune akeh to. Salate sedelo turune suwe. Wong kuwi lek diartekno salat kuwi luwih apik timbang turu. Mula aja kaget sing krungu padha kelon meneh. Baleni nomor 1 salat lali wis nomor 1 tahajud, nomor 2 maca Quran sebelum terbit matahari, nomor 3 jangan tinggalkan masjid terutama di waktu subuh, nomor 4 jaga sholat duha. Rasulullah niku sepanjang hidupnya nggak pernah meninggalkan sholat duha karena di dalam sholat duha itu terdapat rahmat, barokah dan ridhane Gusti. Nah, terus jarene wong-wong salat duha kunci pembuka rezeki. Iki jarene wong-wong. Ku ya ora patek cetha. Kowe nek tak kandhani ngono, iki kunci pembuka rezeki terus sampean ora gelem nyambut gawe kok. Pengen tok duit ya salat duha ya Allah Akbar. Entul jadi dulu-dulu gendut. Tangine entul jadi dulu-dulu gendut nyandak tasbih. Sumiati. Sulas. Lah lek dikandani salat duha kunci pembuka rezeki terus ora gelem nyambut gawe. Wau Gusti ku lampun dawuh to. Rasulullah itu mengajarkan yang rasional, mengajarkan yang realistis. Sampai bocah nom-nom arep nikah diweling karo Kanjeng Nabi, ya ma'asyaras syabab man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwad. Pemuda-pemuda, kowe nek wis mampu biaya nikah karo biaya hidup berumah tangga, rabi yo. Nek urung mampu, cepetno lawang. Kanjeng Nabi ku mengajarkan yang rasional. Ojo kok modal cinta wae. Pokoknya asal bersamamu aku rela walaupun 3 hari nggak makan. Bongkok. Kanjeng Nabi manis tato amin kumulbah mengajarkan yang rasional. Karena Rasulullah juga begitu. Rasulullah itu yang nabi, rasul, pendakwah, mensyiarkan dan mensosialisasikan Islam. Rasulullah dia bakul, pedagang yang sukses. Sampai Sayyidah Khadijah terpesona dan jatuh cinta karo Kanjeng Nabi. Mergo satu, Kanjeng Nabi akhlaknya mulya, gak tau goro, gak tau salah, bagus dohir batine. Terus lek dagang sukses. Sampeyan aja salah lho, Kanjeng Nabi sik nom terus gelem nikah karo Sayyidah Khadijah. Wis tuwa soalé sing dirabi kuwi rondo sugih. Jangan salah. Rasulullah